zapovjednici logora Jadovno od prvih dana nezavisne države Hrvatske. U Šaranovu jamu je bačeno i 73 sveštenika Srpske pravoslavne crkve, većinom iz Gornjokarlovačke episkopije. Među sveštenicima su se nalazili i episkop Sava Gornjokarlovački i mitropolit Sarajevski i Dabrobosanski Petar Zimonjić. O zločinima ustaša svjedoče i pisma koji su italijanski vojnici slali svojim nadređenim. Dragi Duče, bezgranična odanost prema vama mi, nadam se, daje za pravo da u nečemu odstupim od strogog vojničkog protokola. Zato i žurim da vam opišem jedan događaj kojem sam 3 nedelje unazad lično prisustvovao. Obilazeći mjesta od 30 do 120 km od Dubrovnika, saznao sam od naših obavještajnih oficira da su Pavelićeve ustaše počinile užasan zločin. Nedostaju mi riječi da opišem ono što sam zatekao. U velikoj školskoj učionici zatekao sam zaklanu učiteljicu i 120 njenih učenika. Nijedno dijete nije bilo starije od 12 godina. Zločin je neumjesna i naivna riječ. To je prevazišlo svako ludilo. Mnogima su odsjekli glave i poređali ih po đačkim klupama. Iz rasporenih utroba ustaše su izvukle crijeva i kao novogodišnje vrpce rastegli ih ispod plafona i ekserima ukucali u zidovima. Nesnošljiv smrad i roj muva nisu nam dozvolili da se duže zadržimo. Primijetio sam načeti džak soli u ćošku. Izgranuto ustanovio da su ih klali polako, soleći im vratove. I taman kad smo odlazili, iz zadnje klupe se začulo dječje krkljanje. Poslao sam 2 vojnika da vide šta je. Iznijeli su jednog dječaka. Još je bio u životu. Disao je sa napola presečenim grkljanom. Svojim kolima odvezao sam to jadno dijete u vojnu bolnicu. Povratili smo ga i tada smo saznali punu istinu o tragediji. Zločinci su prvo naizmjenično silovali učiteljicu, Srpkinju, Stanu Arnautović, i onda je pred djecom ubili. Silovali su i djevojčice od 8 godina. Za sve vrijeme pjevao je silom doveden orkestar cigana. Na vječnu sramotu naše rimske crkve jedan božji čovjek, jedan župnik u svemu tome je učestvovao. Dječak kojega smo spasili pobjegao je iz bolnice, a onda smo ga na pragu kuće našli zaklanog. Od 1000 i nešto duša u selu nema nikog. Istog dana, kad je izvršen zločin u školi, ustaše su pohvatale 700 stanovnika sela Prebilovci i sve ih bacili u jamu ili na životinjski način pobili. Pokolji Srba su dostigli takve razmjere da su u tim krajevima zagađeni i mnogi izvori. Iz jednog vrela u Popovom polju, nedaleko od jame u koju je bačeno 4000 Srba, izbijala je crvenkasta voda. Lično sam se u to uvjerio. Na savjest Italije i naše kulture pašće neizbrisiva mrlja ako se, dok je još vrijeme, ne budemo distancirali od ustaša i ne budemo spriječili da se nama pripiše da podržavamo bezumlje. Za vrijeme Brozovog komunističkog režima u Jugoslaviji nije bilo moguće ni govoriti ni pisati o zločinima komunista prema srpskom narodu. A zločini su se prema Srbima stalno činili. Genocid nad Srbima u jačim ili slabijem obliku trajao je od 1919. do 1991. godine. Zločin je 1992. do 1995. godine dobio finale u razbijanju Jugoslavije,